Shalom ya tere. Sele nada la Torah pe atukinimi on vaikra. Ich klasi on seka kol mada Moses ramatunimi. Vaikra on esti menesina ramatus ya pe atukis. Ya sesuna tahendab. Et yom al pirdas yakinetas Moses. Ebra keles on mit metzinonime kudas pirda de teister pole. Kud sunna vaikra on tahendus kunne heluse ya armastus keles. Miles tuman rakis Moses ega. Elluse, ja armastus keles. Och verduste seadustest, ja leviti de töst. Mille leon, purandatud, sure mosa ramatust, ja setutu, juditarkat, nimetasit sele ramatu, prestrite ramatux, tundum nimega leviticus. Sit, jutsimeka, arus amani, et just labi, och verduste, avane biumala armastus ineme sevastu. Och wird miste und mehr Jahres enese auch wird amine. Lobumine varast, wie milest ki tachtsast. Setutu, kui inemene lobub milest ki olulisest, tachend abse, et a oli biumala kaskudest. Naitab kindumust, ja vastastikust armastust. Sinon sinum, kui sovite naidata teistele, kindumust, ja armastust, kasovite armastust lisadama ilma, lobuge, toge ochvrid. On inimesi, kes naevad lobumist, ala and misena. Kuid juditargad nagid sele tugevuse symbolit. Keson kangelane, se kesab vitu omatachtest. Armastagem, yksteist, ja angem jargi. Sis ka mailm mutub kindlasti paremax.